Takhuk ni bisingo America boro tong, America koita state tong, buini question se khainai ya. Bebak ni ano answer ri tongo. Hwnkhe tamo bo kahai se, nwng obono kaham khe use khaikha hwnkhe kaham jaga soinai, use khainai nang hwnkhe hamya jaga khlai tongo. Abo tamo chini thani tongo. Hwnkhe tamo amo haino, tini tabuk chini je bubagra je chwngno phwrwngwi tongkha. Phaidi omono chini paithakni choba wngnai, o chobani bisingtwi chwng joto Tiprasarok mukti wngna nangnai. Tabuk abo phunugwi rwkha kintu. Tabuk chini thani o, chini joto nukhung thani o. Nwng khe tabuk bubagra thansa khoroknwi yaswkgwi choba kwplai wngna muchung. Naki ba party salai BJP waisa, CPM waisa, Congress waisa, Tumra Bangli waisa, jekunu party waisa, aro waisa waisa bahari de nwng neta wngnani muchung. Abo nini thani o. Tamo hwnkhai democracy o democratically fight khainani jotono odhikar tongo. Democracy o democratically party choose khainani bagwi jotono odhikar tongo. Phiya ba kaisa khe chwng muitu ma nangnai. Chwng 70 71 bosoro joto party khlai laikha. Chwng kebo blame khaina nangya. Tini XYZ, tini kwchak kwkhwrang bwlai bwthai, chekra atra, khonti budal, ukiri, bali, bata, bai khe joto simungti bwsalai man chwng. Phiya ba khoroksa leader bo chwng saimaya je, phaidi norok thansa wngdi, thansa wngmani bisingtwi chwng o hao Tiprasa kwplai wnglai sinai. Omo chwngno lama phunukmani kwrwi kho. Phiya kwbangma leader phaikha. Kebo ba nono nok khungsa kwlang drubuk mankha, kebo ba toilet khungsa kwlang drubuk mankha, kebo ba nono nursing o pori riwi nursing o dai mandruk, kebo kebo no kunu mungsa se kwlang mankha, kebo se bono appreciate khlai, bono se kunu hamya se. Tang hwnkhe chwng obo se bwkha ma uansuknai, o jorao kaham jorao kaham leader manwi tongkha, je leader no kunu leader rok paiya. Bini kubui no kebo mechenwi manya. Omo chini Maharaj. Aboni bare bare ang khwnanai rok basa asa agwi jagwi khna. O ye ba tam same kok no same kok no sai tong. Chwng bo kok sajnai da. Bubagra je samani akono chwng phiro. Chwng politics khainani phaiya. Chwng bubagra ni sayo tongwi chwng joto Tiprasa thansa samung khlaina se phaio. Politics kok chwng sana rwngya. Political chwng samung khaina bo rwngya. Political chwng buino thwngnani bo rwngya. Tei chwng interest bo kwrwi. Politics khainani chini interest tamo? Chwng bahai khe chwng bai chwng hamjaklaiwi, bahai khe bahai chwng bai chwng thansaklaiwi, kham khorok bai chopsa khlai bwsai kwrak khlai chwng bubagrani samri tongo choba kwplai wngma, abo chini joto interest wngnani nangnai. Abo se main uddesho wngna nangnai. Abo bai tini bare bare kokno ma sao. Chini buba hai, chini bubagra hai je strong leader, je leader rang bai bo pai manya, mai bai bo pai manya, ain bai bo mechenwi manya, kok bai bo thoki manya. Omo hai chini leader je bwswngno thong thong bwchai tongo. Ka o leader logi rwui, chwng bo leader logi nai ba. Abo tabuk chini thani bo. Aro bai chini bubagra sai tongo. Tini hayung ha kotor rwgwi sara Tripura simi ya, tini national bo simi ya, tini international, World Wide Web. Bo joto jaga ni chini bubagra thansa phano phiri tongo. Chwng o hani Tiprasarok 184 jon raja bai chalagwi thansa o bwthwi rok, o bongso rok, tini bo hao deprive wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng o hao kwplai wngna bagwi chini ha chini odhikar manna nango. Obo chwng demand khlai. Phiya ba o demand khaisa chwng kunu jati no birodhi khainani, kunu dhormo no birodhi khainani omo ya. Tipra Motha kunu jati ni birodhi ya, kunu dhormo ni birodhi ya, kunu rajniti ni birodhi ya. Tipra Motha chini odhikar bai kok sai tongo, bubagra chini odhikar bagwi o din khon bihai tongo. Phiya ba tini o jorao chini bubagra no tamo sa hwnkhe BJP ni kwbangma offer ri tong le. Bubagra no rang bai bo paimaliya, mai bai bo paimaliya, kok bai bo paimaliya, tamo offer. Tamoni offer hwnkhe, Maharaj, nwng Nirmahal nahai paidi phirogwi. Ujjayanta Palace phirogwi nahai paidi. Tobo nwng Greater Tipraland ta san. Maharaj nwng Rajya Sabha MP wngwi Kendra Montri wngwi di, tobo nwng Greater Tipraland ta san. Nwng bwskango Chief Minister wngdi, tobo Greater Tipraland ta san. Nwng bubagra no hai khe bono mane bilai bilai offer rwi tongo. Phiya bubagra tamo sa na, mujhe kuch nahi chahiye. मुझे सिर्फ अपना लोग के लिए अधिकार चाहिए, political right चाहिए, fundamental right चाहिए। Common leader se borok. Je leader no aswk brum brum mari yaphari tongo, tobo phano bo nijini bagwi uansuk. Bo tini sori hai manwi tongo. Tini thanai jora no nugwi mankha na, joto uanalaima joto sara Tripura ni borok thulai mani mani ya, joto mokol bai phunukma ba totra mai bo thangliya, twi bo thangliya, chwng sak sak khe uanalaimani. Joto borok tokok sai manani uanalaimani. Tei khe chini bubagra kaham tongma se chwng Tiprasa kaham tongnai. Chini bubagra kaham kwrwi hwnkhe chwng tei Tiprasa no bui to, buini dopha rok tei tamo? Uansuk tei sani dam se chwng kwrwi. O hao Tiprasa no kun leader no bui kirijaya, buini dopha kirijaya, khoroksa leader no kirijaya. Obo wngkha chini Maharaj. Tangwi bubagra no kok bai message bai rang bai pai manya, ain bai thoki manya. Obo wngkha chini bubagra. Tripura o kwbangma leader tongo. Chwng jotono borom rw, kebo chwng tola ni kok se, jotono hamjak takhai, jotono jani jani chukti samung khlai tongo. Phiyaba chwng uansukna nai, leader bisi leader tongo, je leader, joto leader tei kha baksa, phan baksa, yak baksa, yapri baksa himani hwnkhe khoroksa leader tongo, omo wngkha chini hani bubagra. Bono rwdi kebo kwrwi. Ani o jora kaham chwng bono mankha chwng belai kheno kwpal kaham se hingna nango. Phiyaba chini bubagra hai je kubui leader, je phan gwnang leader, kha gwnang, maya gwnang, omo hai leader chwng tei bono nuknai ba. Tini thanai jorao yago se, yago seleng chuklajak, tobo bo tamni ang chini borok marinai, surma tamo chini lukurok bai kok sanai. Omo hai khe ang twi hini bo khorang tongo. Sai tongo, chwng tongo ano bubagra bwsai se maya bo, bahai bo surma thanai, bo tamo sai tongo. Omo bagwi bo sao, norok recently bini bachang thana kha. Ani bithi kuno hospital manthokya. Ani bithi kuno bithi dukan manthokya. Ani bithi nokni thani se tongo. O bithi tamo hwnkhe, chwngno thansa mano khe bo amtwi phan mano. Chwngno baksa khe chwngno kok baksa khe tong tongmani khe bo amtwi phan mano. Phiya bo jebo chini borok bai chwng bulai laimano hwnkhe, seja laimano hwnkhe, chwngno walai laimano hwnkhe bo amtwi bo hamya khe saksa belai sori, hamya wngkha. Abo nugwi chwng bujiya nangnai. O jaga o chwng bo CPM khaio, bo Congress khaio, bo BJP khaio, bo IPFT khaio, chwng oro mane khaklai tonglaiwi. Chini sinimung kaisa wngnai chwng Tiprasa, o party ni pok thangdi. Party no khlailai tamo kha ba? Tabuk chwng uansuk nangnai, bo je one last time sanmani, baksa tamo san, bubagra no. Ari mo bubagra ba, bwskango mukhyamantri wngna bagwi sina bwla. Abo se bo one last time, one last time tamo. Oro jiti oro bo tei fight khaio kana. Ni bubagra kwbang borok question khe. Phiyaba logically uansuk. Buji twi, bujiya no, borok tei buji maya. Bujiya no bai borok mane, buji buji man. Phiyaba sidi siya wngnani jora ya, abo. Chwng sinai rok se siya rok wngnani jora. Abo nwng sidi tei siya wngnani jora ya. Ang bo tini bubagra je cheng bo choba khajakmani. One last fight. O one last fight tamo? Chwng example rini uansuk le. Hawari porikha hwnkhe, hwnkhe hard work khai pore chwng marks kaham mano. Hwnkhe haino hoi, pass wngma haino. Hwnkhe letter peta pori hwnkhe pass wng drop wng. Hwnkhe fail ya diba? Marks kaham je susukma ma bai, marks hamya susukma mani fail ayo. Gabon tini bubagra sai tongo. Chwng joto Tiprasa samung khlai hwnkhe thansa khlai. Chwng joto kha baksa abo hwnkhe bubagrani je thansani chobano, one last je chobano, Greater Tipraland sano thangwi tongmano, tei kebo kasumaya, 100% ya, 200% guarantee with one kg bubagra chini bagwi bo chini choba khai kwplai wngnai wngnai. Abo chwng bubagra siyana nangnai. Ang bai tamo joro, tei khatungo, je kono thai thangdi, chini TW ni adong jwsong, chini buma bodol, belai kheno je kheno mane active khlai khlai tongo, belai kheno kaisa chini hamjana nokhon chwng nukgwi tongo. Tangkhe jephru chobao chini bwrwi rok ongkhoro, nari rok phano tei kebo kasui manya. Tangwi buma rokni phan khe bahai tong hwnkhe bwsala kok khwnaya hum hum tongma phan se bupha kok khwnani nai hwnkhe buma kok khwnani khiklai. Abono nari shakti bwswk tong abo se sina nango. O jora phano bubagra tini sai tongo. Tini chini buma bodol bubagra jikha borom rio. Je party o ang siki respect rio chini bubagra independent samung khlai tongo hwnkhe ang bubagra chini buma bodol teibo kaham khlai sa bwswk samung khlai abo bai tongo choba khorang tisai tongo. Bisi bo tamo sa, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas hinwi sa. Joto twi se joto bikas wngna hwnkhe, tini thanai Sudhir Debbarma se resign rimani 6-7 mas kaya ko. Logi logi no borok bikas wngnani kirijagwi, election khlai bo bidayok sam sikam ne. Hwnkhe tini chini TTAADC ni under o je chini ADC village committee tongmani almost 2 years complete wng thangkha. Tamo phano borok e boya, du boya, election khlainani pogwi thangkha. Hwnkhe chwng si tongle, sabka saath, sabka vikas hwnkhe, nini aro develop khlainani uansuknai, chini ADC develop khlainani uansuk ta. Hwnkhe ta khlaiya, chwng si tongle, hwnkhe sabono kirijak khlaiya, abo chwng swlai sini bui tongle. Tai kokno tongo, samajhdar ko bas ishara hi kafi hai, bolne ka zarurat nahi hai. Samajhdar bai ishara khe buk tongle, mokol TV ma bai se, nwng mai bwsai chani, mai chamus bai chani, mane kaisa ishara tongo. Ang mokol TV kaisa nwng ukuluk de usrani bwsang de usrani kaisa, kaisa borok ishara tongo. Gamar chwng buji bile, tabuk public belai kheno smart, public tei thokai maliya, agini niyom o, agini jora o je CPM rok mwkhra no thalik phunugwi tamo bandor tang sini, kola dikhe bandor tang sini tongle, amo hai tei wngwi maliya hai se. Agi CPM rok tamo, phuna nwng kola gas ni tetul gas koito hibo kintu, naile naile paito na, khai khoto kwrwi kola gas tetul gas le ma tong lagibo, kiriman bagwi, next সময় hingke ba, তুমি ওই থালির নিচে পলাশর কয়টা হইবে কিন্তু, নাইলে তোমারে লেখা দিতাম না। Hinma tongle, sidi twi no. Hingke a jugro ta paikha. Ta khai, tetul gas, tetul gas wngnai, kola gas, kola gas wngnai hai se. Te thokai mali, tangkhe public belai kheno smart wngkha, belai kheno jagruk wngkha, belai kheno thansa wngkha, o thansa tei khe swbai maliya. Hingke tabuk, chini bubagra je thansa swbai mani bagwi, kok bai bo sai nai khe mechen maliya, rang bai bo bilai nai khe mechen maliya. Tei thokai bo naikha maximum tamo tamo hinkhe newspaper o viral khlai laikha tabuk. Chini opoprochar khlai laikha neta rok ni berete. Tamo waisa khe Maharaj ni bagwi hamya sinai, waisa khe CM ni bagwi sinai, waisa khe deputy CM ni bagwi sinai, waisa khe ani bagwi sinai, waisa chini president chini borok Tony ni bagwi sinai, waisa chini zonal chairman chini borok Roni Debbarma bagwi sinai. Mane kwbangma amtwi wanjwini je newspaper o opoprochar khai chini borok hairan khainai kaisa platform lai tongo. Hospital ma sokya lamono tini bok sajak tongma bemar juda juda kirima se bemar no si tongo. Obono nwng tak siya wng. Nwng aswk jati dorodi no hwnkhe, nwng aswk chini Tiprasa bai dorodi no hwnkhe, nwng aswk sabka sath sabka bikas no hwnkhe, kami kami gurdi, twi mani twi ridi, current kwrwi current di, lama kwrwi lama di, teacher kwrwi no school o teacher ridi, hospital doctor doctor abo se sidi bile. Nini a pata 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 kupulung khlaiwi, nwng aro chini neta rokno obo khlai swinani kunu meaning kwrwi hai. Gabon bagwi bar bar tar abo sana muchungo. Wansuknai. Chini montri rok kaitor bwskango chwng justice maya. Chini tabuk Biswas Debbarma bwskango salka tangna abo justice maya. Chini Durga Chandra Rangkhol SC bwskango abo justice kwbangma chini je bwskango chwng justice maya. Tai kaisa kok. Muitu khairino muitu phiro thanai jorao chini ADC election ni salo swkang chini Mohanpur SDM office o chini bubagra attack khaijak norok poi khna. Poi khna bole abo pogna bo poi hai si. Kokno tongo, forgive but don't forget. Khoma khlai di, kintu ta pok di. Je borok khoma khlai pogwi thangnai, o history bebak kwmai thangnai se. Tini chini bubagra no attack khlaimani, kebra rok wngkha, kebra jail o bwsa dajak bole, tini sudile borok no thani jorao attack khainai no hwnkhe, logi no romwi nakha bole. Hwnkhe chwng sita mane samni bagwi. Hwnkhe tini chini bubagra se justice mangraya. Chini bubagra attack khaijak tini kunu sole justice mangraya. Chwng o lukurok tongma son lukurok chwng kha. Attack khaijak justice mani ne? Maya. Aboni bagwi bubagra tini tamsa chwng kaklai nangsuka separate state rwui Greater Tipraland sanmani bisingtwi chini ha chini odhikar chini ha chini naikhor thongnani bagwi chwng joto thansa rwui chwng choba ongkhorna phika. Abo chini kaisa party solution wngnai nangnai. Abo chini party solution wngnai nangnai. Hai khe tei kunu lama kwrwi. Kok bisi kok tamo chwng joto jani jani bwsano hard work khai porlai. Jotono kaham kok chwng porina nango. Eba poriwi nwng jephuru chakri khainai, kwbang basa dreams tongo. Ani bwsano ang headmaster swnamnai, ani bwsano ang doctor swnamnai, ani bwsano ang professor swnamnai. Kwbangma chwng imang tongwi jani jani buma buphani. Ani bwsano ang IAS officer swnamnai. Thik ase, crorepati khe nwng kaisa Mercedes gari paikha. Kok ni singko. Ani experience ang share khlai. Example mo. Mercedes gari paiwi nwng Agartala thangwi kaisa gari parking khlaiya. Khoroksa phatwi phalnai dukan ni bwskango, a phatwi phalnai dukan rinai no nini a Mercedes dam bai nwng sara bosor bono charge mano. Aswk nwng gwnang kok ni bisingo. Hingke a phatwi dukan bwskango nwng a Mercedes gari ber man se, "Oi dada, ekhane soro, soro, ekhane na, ekhane na," nini bwkha bahai ma tono. Nini bwkha nwng o hani bwsai nini ma tong sai sinjo. Ma tongla. Hingke aboni chini ha chini odhikar chwng khala borok tongna hingke chwng kaksuna nango. Sajak khoita ono ang thamani ang tabo bwkha o yogo. Ang scooty bini mane kono parking place kwrwi kha jaga o. Ang just swrapsa ni bagwi ATM rang tisa drop. Bini dukan bwsa dukan tong dukan chikon tiya. Bini dukan bwskango scooty berema se logi logi naikhor tongo. Ei khe soro soro ekhane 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 so. Ani ha. Ani odhikar kwrwi. Ang tini rang nadi khe nang tamo khainai. Ani bwsa tini doctor wng tongkha, buini kobjao doctor khlaima tongo, hobong samung duty kwrwi phano duty khlaima tongo, tini bui tong kijakmani kirijakmani bagwi. Ani bwsla tini SP chakri khlai tongo, tini kiri twi buini kosok kusukno hosawi tini chajak twi phano chaya khlai samung khlaima tongo. Tamo khlai. Bebak buini yaphao. Aboni bagwi tini chini ha chini sason wng mai sui hwnkhe chwng tei mungsa khlaimaya. Jeswk phano pori di, jeswk phano crorepati di, chwng kunu lama kwrwi. Obo kaisa party ni choba, je choba ni bisingtwi chwng thansa kwplai hwnkhe bebak ni wngnai. Tini lama kwrwi, current kwrwi, tini school tongo, teacher kwrwi, teacher tongo, school achukjani kwrwi. Tini hospital tongo, nurse kwrwi, nurse tongo, doctor kwbangma je problem tongmani bebak solution je one last je bubagrani permanent solution a jaga no manwi. Aboni bagwi tini choba khlai tongo. Tini bubagra tini sakni sori hamya wngwi thwimani bo tini sakni kono uansukyawi bokhok wng mai khlai satung watwi kaphurungwi borom halong kaphurungwi hapung watwi kaphurungwi tini chini bagwi thansa khoroknwi tong khe chwng Tiprasa tamo rimai. O jora chwng jodi khorang nani hwnkhe, bubagra khorang yachak nani hwnkhe, chwng hai odom jati o prithibi o kun jaga tong mano. Kun jaga tong mano tei? Chini bui dophani borok chini khana bubagra kubui jogano tini yachak tongo. Chwng tabuk agi raja borok tong, chwng bai nai ba. Baksa ba rajniti khaima ba phikhe tamo hwnkhe, tabuk raja borok tong siba, tabuk gonotontro ain se ain sao. Thik ase, bujibo. Tabuk gonotontro ain no. Phiya ba tini raja no, raja no sonman ya. Nwng cheri nai di. Tabuk phano joto debota mwtai ya bubagra nwng puja mari ko, hai khe sema chaya. Tabuk phano ko Matarbari bubagra nwng puja mari ko, hai khe sema chaya. Joto mwtai se bubagra thangwi bini aro mwtai mari phaio. Tangkhe o rajani mungbaino o hao mwtai wngo. Abono chini bubagra kaisa chini rajani proman. Aboni bagwi nwng sitwtwi siyangwi buini dophani chukiri bai buini dophani pam rijak bai agi raja borok tong hwnwi buphano siniya tangni hai se. Omtwi akol kwrwi tangni hai se. Obo chwng buji nangnai. Kwbangma hai hwnle rajniti khaima khaima bo Maharaja siniya, bumo se khujiwo, abo hai tongo. Nwng buma buwa buphani okar tong. Obo hai khe chini borok rokno kwbangma bui pam ri tongo. Tei borok bo chwng joliya. Je bubagrano je omtwi khe bengai buphani chwng kono bo joliya. Kuna kunu karon bo pressure tongmani bagwi bo sai tongna. Kuna kunu bo bui chakri se tongmani bagwi bo sai tongna. Phiya chwng borok takhuk bo buji di. Jora tong chwng khasi hwnkhe o jora chwng kebo swlak nai. Jora chwngno nasingya, jora chwng riprik ma thangnai. Tai aboni bagwi chwng tini sikla chalai thung, buma bojorong thung tini baksa baksa buma rok. Bwsa kwlwi 1 mas, 2 mas moto bisina khichubo kabui tini choba ongkhorma nukle. Belai kheno kha srango omo hai nukha hwnkhe. Baksa baksa buma rok nokni maitwi mungsa lagya. Maitwi bere moto bubagra phaina hwnkhe. Bubagra thansa khoro chwng yachakno phalaima nukle. Tai khe joto yokna nangsukha. Chwng muchung sukha o hani chwng bwsani sinijaknani. Ta deprive sukha. Aboni bagwi chwng bujina nango. Special ang chini sikla chwrairok request khlaina muchungo. Tangwi hwnkhe chini kwbangma jaga tabuk buini kaisa Maniswrni amol hwn tabuk jora bo je buini je uansukmani, advance je uansukmani chini bwskango chwng borok apply khlai tongo. Tangwi bwtharmani kwbangma time bwtharma tongo. Chini charwi bwthar, chini charwi sugar khai bwtharma bo abo bwtharmani no. Nang kwtwi charwi sugar charwi bwthar abo bwtharmani no. Tei se kok, decoration bwtharmani, bwtharmani no. Kolom bwtwi bai bono bwtharmani no, bahai bwtharmani hwnkhe tabuk Hali bisina kola sora, kola bai sini kamle, kam sora khe, bwthar kamle no. Nge tabuk drugs chari no bwtharmani. Abo tei danger. Tai khe bo semno jubok hwnkhe somaj bekre, je jubok no kasui narwkma hwnkhe, a jubok no chwng mwthangwi narwkma hwnkhe, tei o choba rok tei kwplai liya, o box rok tei er liya. Abo buini uansuk tong bwle, nge tini chini borok ni MDC samani chini atok masa, ang belai khe sakno uansuknai, o kok bai belai logic la. Chini Tripura hani ganja je hamya kochogwi thangmani hwnkhe, chwrai bai kasui nani. Hai bwle, nge baire ni drugs phaimani khe phiyogwi, ba Tipra o dai tubu. Nge nge nesa mukto da, nesa jukto. Sitom rano. Nge ni borok se chao thwi tongo, buini tam kha sanai ba. Ani dada ni bwsajla se sio, ani kubuni buphang se sio, ani bani bwsajla se sio, buini tam kha sanai ba. Abono chwng chini ani bwsai phang thung, ani borok, ani takhuk khe bwkha sawi chwng bono maya nangnani nangnai. Omo khe bwsa bwkha chini sikla chwrairok, chwng tei Greater Tipraland samni bagwi, chini bobishyotni bagwi, chini next generation ni bagwi, tini kaisa lama kaham samni bagwi, chini sikla chwrairok chakri khai kaham khai, o lama kaham tei gari khai, Mercedes khai, BMW khai, o thanani bagwi. Tini kaisa English medium college kaham samni bagwi, chini bobishyotni bagwi. Bai tini chini bobishyot tini drugs chawi thwikha hwnkhe, obono sabo use khlainai. Greater Tipraland manmaya oro kwbangma leader bo mangnai, kwbangma businessman mangnai, oro kwbangma chini IAS, IPS, doctor, engineer kwbangma jaga ma thangnai bwle. Hai tini chini sikla jora sa omo hai khe drugs bai lama chini bobishyot kaisa wngkhai, sabo chini system no chaloknai. Abo chwng uansuk tai kwlai. Ani bagwi nini nokni borok wngya phano to, nini nok swnamari borok wngwi tongkha ani bwsai nini no maya nang bono kasung nangnai. Tabo chini o jora recently je tini khubur bo 16 jona chini sikla chwrairok HIV test khlaimani, 16 jona HIV positive. Boni bobishyot kwrwi kha. Kwbangma eko recently chini Hejamarani, Miyakhorni ang news samamani. Bwrwi rok se. Bwrwi sikla bosro bosro. Drugs chawi yakni buti kotor kotor yakni chumi chumi wngjak. Boni bobishyot tamo tong sinai. Na bini bagwi uansuk mansinai. Na bini poribar bagwi uansuk mansinai bo. Na bini dophani bagwi uansuk mansinai. Kubuni bagwi chwng samung nangliya bo. Nwng bo ano Tiprasa tongwi bachano. Tabuk chini Tiprasa rok bwsa bangna nang, bwsa bangna nang so. Thikno bwsa bangna nang. Phiya ba, bwsa bangna rwk mwtai chari rwk bahai sinai ba. Nwng abo rok no protect ma khainai ble. Gan bo chwng belai no hajak manai. Drugs ki chwng Tiprasa samna rwng ba. Rwngya ble, ma o drugs borok sokpai. O drugs ni party no sabo riphai. O riphai no se chwng romna nangnai. Yarwng, yarwng bwthai no busu kunya thwiya. Busu chimi choli choli chol tongma bai kunu wngya. O yaphang no chwng puja nangnai. Abo chini main uddesho nangnai. Ani bagwi chwng kami kami se belai no hajak tongnai. O belai khe kiri bai se phai tongo. Chwng sabai choba khainai. Sikla chwrai logi dire sabai choba khainai. Kokno tongo, je nukung bwsa sikla tong hwnkhe, a nukungno bui khom khom khe ma naio hai se. Tai khe nwng buma bono bui hani bini hwnkhe, khukti muchuri rok lak bujai rok khe, "Ei, nwng ayong phano sa tikhamani bwsala se makra makra tongo, chopor ri phaijadi." Ni hinlai bele kirijakgwi. Nwng chini somajo chini makra makra jubok tong hwnkhe, chini chobano bo bui kirijaknai, chini bubagrani je choba one last time chobano tei kebo kasuna maliya, o thansa tei kebo supri maliya, abo bebak bui siwi thangkha.